One, two, three, four. Rambang serimping. Libetan dalam selampai, Bang. Siapa tuh bang di samping? Calon besan sampai, Bang. Oh, calon besan baru sampai. Iya, Bang. Rumah gedongan, rumah Belanda, Bang. Pagernya kawat, tiangnya besi. Gua kagak mau tahu nih, Bang. Rombongan dari mana mau ke mana? Kalau lewat kudu permisi, Bang. Kalau gua rombongan segini banyak, belum sempat mengungsi di kampung abang, Bang. Tapi sebelumnya ucapin, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Ada apa nih, Bang? Ente gedebak, gedebuk, gedebak, gedebuk nggak karuan. Lo nggak lihat no, Bang? Encang-encingnya babe gua pada belingsatan lantaran lo datang di pagi. Ada apa, Bang? Bang, sebelumnya ayo mohon maaf, Bang. Kalau memang sekiranya kedatangan ayo pagi-pagi begini bawa rombongan segini banyak ke kampung abang, kiranya mengganggu ketenangan kampung abang, Bang. Apaan, Bang? Sebetulnya yang bawa rombongan segini banyak ke kampung abang tujuannya baik, Bang. Baik. Baik. Baik, Bang, Bang. Yang pertama, Bang, ayo mau silaturahmi, Bang, sama keluarga abang, sama warga di sini sekalian, Bang. Itu apa lagi, Bang? Nah, yang kedua yang penting nih, Bang. Iya. Abang duit gobangan beliin lemari, bawa sepikul kelapa muda. Ayah merombongan datang kemari, nih Bang mau ngantar si Raja Muda. Oh, lu mengantar si Raja Muda. Yang mana Raja Mudanya, Bang? Ganteng, Bang. Oh, kalah ganteng sih. Bang beliin kelapa muda yang kulitnya dimakan kampret. Kenalin nih Bang Tuan Muda. Namanya Aditya, kerjanya di Sultan, Bang. Wow. Tahu deh. Eh, Bang, sepikul kelapa muda Bang beli lemari tutupin kain. Nah, lu datang kemari sama Tuan Muda mau ngapain, Bang? Mau ngapain? Gua nanya. Abang payah mateng beli borongan. Bawa ke kota buat kegawan. Ayo datang sama rombongan, meminta bagi punya anak perawan, Bang. Oh, Cakep ya. lah yang cakep. Iya. Yang di sini mah nenek-nenek juga cakep. Yang Yang mana, Bang? Yang mana mau lihat? Yang mana siapa itu namanya? Siapa yang mau lihat? Anise katanya, Bang. Oh, Anise. Ponakan gue yang paling denok, yang paling demplon. Itu, Bang Adi juga tahu deh itu deh. Eh, Bang, lontong. Yang bisa lu minta gitu-gitu aja, Bang. Bang, burung nuri terbang ke awan, Bang. Terbang tinggi, susah ditangkap. Nah, lu datang kemari mau minta sama anak perawan. Emang di kampung lu sono gak ada yang cakep? Makanya nggak kebagian kan di sana ya? Banyak. Kebagian, Bang. Bang, burung nuri jangan ditangkap. Biar bernyanyi di atas dahan. Di kampung aja sana bukan nggak ada yang cakep, Bang. Tapi Bang Anit udah nggak tahan, Bang. Buset. Udah kencang banget itu, Bang. Begitu katanya, Bang. Mentang-mentang lu tukang strum cepet kencengnya. Hah? Eh, Bang, nggak salah, Bang, ente beli lemari. Tapi sayang tuh lemari nggak ada kuncinya, Bang. Nggak salah, Bang, ente datang kemari. Tapi sayang tuh, Bang, perawan di dalam udah ada yang punya, Bang. Waduh. Bang Adit, gimana ini? Lanjut apa enggak? Oh, lanjut. Kira-kira yang punya mah bapaknya. Oh, bisa aja, Bang. Kaget-kagetin aja, Bang. Ya iya, mah bapaknya yang punya. Mau ngapain? Bang, kerucut kuburan Cina, kuburan Islam, ayah yang ngajiin, Bang. Ayah nggak takut perawan di dalam ada yang punya. Diam-diam Bang Adit tetap mau jadiin, Bang. Dari jam 3 pagi udah mandi nih, Bang. Wih, sepantesan bilangnya mas Danya. Masa mau nggak jadi? Bang, kuburan Islam memang lo yang ngajin, Bang. Batang kelapa tuh banyak seratnya, Bang. Kalau emang lo pengen jadiin, Bang, Lah, kudu ada syaratnya, Bang. Gitu. Bang Adit pakai syarat berani, Bang Adit? Berani? Berani ya? Oh, berani, Bang. Pakai syarat. Sampai sini abang bikin susah. Daripada nih rombongan air merasa reseh, sekarang abang sebutin semua syarat-syaratnya. Jangan sampai ada yang sisa. Bukan kepelintir. Nggak usah diurut, cukup ayo usapin. Soal syarat abang nggak usah khawatir. Semua Bang Adit udah siapin, Bang. Lah, bener itu, Bang. Roti buaya udah deh. Ada 6, Bang. Jadi lu pengen tahu syaratnya, Bang? Bang, bahan kelapa banyak seratnya. Ambil nanas, ayo belain, Bang. Kalau emang ada syaratnya, jangankan mobil Monas, ayo bawain, Bang. Buset. Kalau ngomong sebakul, di sendok nggak ada sepiring. Gimana lu dopongnya, Bang? Gua tebang besok pagi, Bang. Jadi lu pengen tahu syaratnya, Bang? Coba, Bang. Syaratnya ini rada berat, Bang. Kalau kagak keker-keker dikit gak bakalan bisa. Aduh. Bang, beli coklat di pasar Keranji, Bang. Bawanya tuh kudu dipikul. Hah? Dipikul, Bang. Kira-kira tuan muda lo sanggup kagak? Oh, Bener. bisa. Ya, maksudnya tuh bukan begitu, Bang. Apa tuan muda lu udah bisa sholat, Bang? Udah bisa ngaji, Bang. Yang ketiga tuh, Bang, main pukul. Kira-kira tuan muda lu sanggup kagak tuh? Oh, ya segitu, Bang. Cuma 3 syaratnya, Ya, Bang. 3 aja. Sholat, ngaji, main pukul. Nah, Dikit amat, Bang. ya ntar gue tambahin dah kalau lu mau. Bang, asal abang tahu, Bang. Yang namanya sholat, yang namanya ngaji. Ini Bang Adit tiap hari mainnya di masjid, Bang. Oh, main. Main. Ya pokoknya Bang tahu dah kalau Oh, abang mainnya di kalau main masjid. di masjid sih, ya bau-baunya udah ada. Iya. Ya, dikit ada, Bang. Orang tuanya abang tahu, Bang, didikannya, Bang. Kalau cuma sholat, ngaji, ya kerjaan hari-hari, Bang, gitu, Bang. Oh, terus? Kalau yang namanya main pukul, punya tanah ditanamin sawi, badan basah habis mencangkul. Nggak sempurna, Bang, tinggal di Betawi kalau nggak bisa main pukul. Oh, lu jadi bisa tuh main pukul. Insya Allah bisa, Bang. Oh, mana yang bisa lu, gue pengen lihat kira-kira bisa main pukul. Coba, Bang. Kasih unjukin lu, Tong. Buka dikit, Bang. Oh. Aja, Bang, dari contek. Abang tahu kan, Bang? Iya sih, emang. Boleh masuk, Bang? Ya belum, kan baru lihat doang. Lu main masuk aja lu. Kirain cuma contoh doang. Bang, pukulan bukan sembarang pukulan, Bang. Sekali pukul mati satu. Aneh bukan ngerasa jagoan, Bang. Aneh cuma nih ngejagain di palang pintu. Oh, pakai palang pintu, Bang. Ya, rumah gedong atapnya bilik, Bang. Lu cabutin terus semua paku-pakunya, Bang. Mendingan, Bang, rombongan lu bawa balik, Bang. Sebelum lu dobrak palang pintunya, Bang. Udah, di Betawi tuh kayak gitu, Bang. Galak banget. Bang. Udah, lu dobrak dulu. Ribet banget maksudnya, Bang, ya? Lah kagak ribet. Bang, rumah gedongan atapnya bilik. Alang-alang nunggu di sawah, Bang. Daripada rombongan yang bawa balik, mendingan saya pulang tanpa ngapa. Wah, kayak mainan lu, Dok. Hah? Bang, ada gandengan dikit. Ya. Hah? Ini paling gak. Ya, tuh, Bang. Gue juga bisa yang kayak gitu. Hah? Mana jawara lo yang kira-kira rada gesitan? Kayak gini. Bang, lapangan koboi itu dulunya angker, Bang. Sekarang udah jadi tempat pemancingan. Lalu kalau bawa jawara yang keker, jadi gini, kurus kayak orang cacingan. Ya. Cacingan gila. Enggak apa-apa lu dikata cacingan, emang benar. Ya. Benar. Lu berani? Belum dia. Hah? Udah berani gua. Coba lu lawan deh, Kok. Go. Lawan jangan lu pegang lo. Nah, nah. Kosong, lu nontonnya dikit, sama dikit, ntar kejebak lu. Jangan sampai kalah lo. Tenang aja, Bang. Main palanya, main. Lalu ngapain? Ayo, kan lu, ya. Bang, begitu dong. Ih. Ngapain sih? Bantuin dong, Bang. Apa yang dipukulin? Ya, masuk. Mana? Ya. Berantem tau orang kampung. Pistol siapin, pistol. Lu kalah. Kalau dia lagi melek batuk, jangan dia lagi siap. Nah, iya. Kalau dia lagi meleng, ayo biar kalah. Weh. Bisa kagak lo? Tadi pas lagi meleng gua mau bacok. Seleket tangan gua. Wah, udah lo lawan, jangan sampai kalah lo, jangan sampai kalah. Masa Salah juga? tangan gua. Hah? Ya, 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 ya. Wah. Ngapain, Bang? Hah? Potong ayo potong. Bang Manin, Bang. Hah? Aduh, Bang Manin. Oh, Bang. Tenang, tenang. Hah? Enggak, awas, awas, awas. Hah? Gua mau digorok kagak dibantuin. Ah. Alhamdulillah ya. Ya, lu ngomong enak-enak lu aja, Bang. Masih ada lagi kagak, Bang? Bang, pergi menjala ke situ gunung, pergi bersama juragan kain. Ini satu kali gua nggak bingung, Bang. Masih banyak mau jago gua. Ada, Bang. Lu sampai lagi gua yang ngopi aja di belakang masih ada. Mana lagi, Bang? Jagoan lu. Tuh, ayo, siapa lagi? Hah? Lah, Ya, ya, elah. Bang, Kembaran nih. seragam kelurahan, Bang. Ya. Utang SPPS lu bawa. Lu sapu ntar lu keluarin. Peci gua warnanya hitam, Bang. Nggak muat nih gua paksain. Sebenarnya gua benci sama orang berantem, Bang. Tapi apa yang boleh buat kalau lu yang nantangin? Hah? Oh, gitu, Bang. Lah. Lihat capung terbang ke awan. Emang lu kata gua takut, sama lu sekampung masih gua lawan, Bang. Oh, nih, Bang. Gua masih punya jagoan. Kenalin dulu, Bang, siapa dia? Hah? Bang, nih jawara gua nih. Kalau dicondet dia dipanggil si codet. Hah? Bang, semut bakot warnanya hitam, Bang. Jangan lupa lu kasih ragi. Di jawara gua emang hitam, tapi lu lihat mukanya kayak Thomas Jorgi. Kasih tahu, Bang. Kalau jadi dari sebelah mana, Pak? Dari sebelah mana, Udah lu Pak? keker. Tuh, lu lihat jawara gua. Gua udah sekedar ngingetin. Ya. Ibu punya cincin batu, jangan lupa ikat pakai emas, Bu. Kenapa tuh, Bang? Hah? Kalau ibu punya cincin batu, jangan lupa ikat pakai emas. Kenapa? Kalau ibu cari mantu, jangan lupa nih Jeremy Thomas. Wah, Jeremy Thomas kayak gitu. Bang, pukul kenong pakai uliran, Bang. Jalan licin kelindes kereta. Lu kalau ngomong pakai pikiran, Bang, jangan sampai batu cincin nyelip di mata. Jeremy Thomas kayak gini. Gimana bentuknya? Coba lu lawan, Tong. Ya. Kaki dah. Bener banget lu ya. Wah, lu ngacak-ngacak ke sini lu. Ras, kampung baru, Bang. Buset, lu lawan, Tong, jangan pegang lu. Wah. Ayo keluar. Sono dikit lu, gua tendang. Udah jatuh, Bang. Ya masih banyak. Gua nih bawa 1001 jagoan, Bang. Yang serius masih ngantuk. Nah iya. Yang ini aja nih tadi belum kalah, Bang. Jawara gua. Hah? Oh gitu kan sekarang juga, Bang. Kalau kalahin lu dia nih. Bisa kagak dia ada yang ngalahin dia? Pokoknya gini, kalau lu bisa kalahin dia, tanggal 20 ikut jalan-jalan sama gua. Gimana, Bang? Kita beres deh, di PLN. Ya, listrik. Lah, kan bulan ini belum bayar kita. Ajakin makan-makan. Lah ini, Bang. Eh, Lah ini mah tukang daun lu bawa. Hah? lu jangan lihat modelnya, Bang. Jangan lihat casingnya, Bang. Ah. Tapi lihat rame, Bang, berapa giga dia, Bang. Oh, gitu. Bang, jalan-jalan ke pelabuhan Bang Lobang Lindung lo pancingin, Bang. Kalau emang nih jagoan lo rasa jagoan, bawa mari sini lubang hidung lo biar gua kucingin, Bang. Bisa, Bang. Nah. Bang, lobang lindung abang yang pancingin, pancing kepiting ayah yang iketin. Kalau lubang hidung dia lo mau kencingin, biar burung kesayangan gua yang sunatin. Lu anggurin. Nah, coba dah, lo lawan Tong. Tenang aja, Ya, lo jangan sampai kalah, Tong. Jawab, Tong. Jangan sampai kalah lo. Tenang aja, Bang. Percuma gua udah rendam sampai melar, Bang. Aduh, kenain, Tong. Gua gregetan kayaknya nih. Lu beneran? Udah minum vitamin tadi. Gua, Bang. Gua tiup dulu. Sampai kalau. Nah, lawan terus. Bangun, bangun, bangun lo. Ya gua diambil. Bangun lagi lo. Pokoknya lo kalau belum berdari-dari, jangan sampai kalah. Tuh, kasih. Asem banget. Lu bacok aja dah. Bang, tembolok dari Manjangan, Bang, belinya di pasar Kuitang. Daripada tegolok lu buat pajangan, dengan lu jual, Bang, buat bayar utang. Alah, buat bayar utang lagi golok gua dijual. Udah gua rendem lama-lama. Bang, tengbolok dari Menjangan, Bang. Ini tengbolok dari Matroji. Ini golok bukan buat pajangan, Bang. Tapi buat ngacak-ngacak lu punya biji. Nah, Nggak ada bijinya deh, Bang. Nggak ada bijinya. lu setan. Rajil, rajil. Lah, lu bacok dia. Dan PK lo. Jangan takut. Kan udah gua kasih tadi. Kan kagak mempan. Gua lupa. Majuin aja kasih gitu gitu. Lawan. Woi, woi, woi. Wah, lu kenceng amat. Gua bla-bla lo. Wah, telat ya, Bang. Tenang, Bang, tenang, Bang. Jangan kepet. Kagak, Bang. Mas sanggup? Sanggup. Lawan lagi, Doang. lawan lagi, lawan lagi. Kita Lawan lagi. tenang, Bang. Tenang aja. Romannya dia minum vitamin apa? Tak DP. Ya, minta DP. 2000 lumayan buat beli cikibol. Lawan. Saya bisa terbang. Nah, ini, ini, mumpung-mumpung golok masih lu pegang. Oh iya, Bang. Ntar dia gua sembur. Iya. Dia meleng katanya kelilipan. Lu bacok. Oke, Bang. Ya, udah, ya. Hah, sah, sah. Mana lu? Bang, buang lu. Wah, Katanya lu mau sembur. lu kasih lagi. Gua belum sembur. Lu kelamaan, Bang. Udah lawan aja cepat biar dia mati. Kalau gue yang pegang kok. Wah, wah. Lu dikasih lagi, dikasih lagi. Kapan menang kita? Kesian tuh Bang Adul keringetan. Wah, dia ilmu tinggi juga nih, Bang, kayaknya, Bang. Wah, lah iyalah dia udah gua asah. Malam gua rendem. Ya habis gua popolin juga. Hah, sah, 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 ya, ya. Lihat tuh, Bang. Lu lihat tuh, Bang. Lihat tuh, lihat. Ya gua ngeliat doang, gua udah lihat. Lu potong-potong aja. Ambil plastik, bikin 13, Bang. Hah? Ambil, oh. Bantuin gua udah nggak apa-apa di bawah. Tadi ngomongnya tuh gua cuma ngomong doang. Buset, Nggak ngebantuin, dan gua takut lu. Berani? Enggak, Bang. Takut, Bang. Lu berani nggak? Ya gua juga kagak. Aja nih, nenek-nenek beraknya udah pada luntur, Bang. Oh, Bang. Nah, gimana, Bang? Kayaknya Bang semua syarat udah penuhi itu, Bang. Oh, gitu, Bang ya. Jawaraannya udah kalah semua, Bang. Iya, udah panas juga, Bang. Bang, mangga bukan sembarang mangga, Bang. Mangga satu, tolong petikin, Bang. Aneh bangga bukan sembarang bangga, Bang. Emang mantu yang kayak gini yang aneh arap-arapin, Bang. Oh, dari tadi Bang kan nggak capek kita, Bang. Bang Adit, alhamdulillah. Kue putu, putu mayang, putu atuk tolong ambilin. Kalau Bang Adit mau jadi mantu-mantu yang disayang, 5 waktu jangan ditinggalin. Amin. Insyaallah. Kelapa muda dalam keranjang mau dibawa terasa berat. Kita doakan tuan muda berjodoh panjang dari dunia sampai akhirat. Amin. Kue lepet rasanya enak, makannya pagi buat sarapan. Kita doakan biar cepat dapat anak yang berbakti di masa depan. Amin. Pelatur kalau jaga wasit mohon masuk mohon pamit. Silakan Bang Adit. Ayo. Demikian tadi acara Palang Pintu dari Palang Pintu Batu Ampar pimpinan Bapak Iwan.